ezet nuttu, propagandat kõmujuttu. Tüürisime siia maale, vana indiaani raale. Tavaliselt ilmselt jõudsid Eestis Rootsi või Saksamaale ja siis kuskil 49, 50, 51 jõudsid Torontosse. Leidsime siin uue kodu linnas nimega Toronto. Leidsime siin uue kodu linnas nimega Toronto. Ja Torontos tol ajal kohe kiiresti sai ka paika pandud ärimeeste poolt Eesti poed. Nii et kui ma mäletan, seal oli, tead, kui ma olin umbes 12-13 aastat vanas, võib 6-7 toidupoodi. See oli ikka maailmata suur tead hulk poode. Nii et peamiselt need olid siis liha ja delikatessi poed. Central Meats oli see liha poe nimi. Poco oli see võrgustik siis delikatessi poodidest. Aamjärv oli väga äri kohe jangi peal, kohe keset seda jangi äri liiklusse. Keldris seda tüüris, vara tööle hilja voodi, nõnda mani koju toodi. Minu tead oli ainukesed, kes müüsid musta leib, olid eestlased. Kralla, krabi, roonem. Need kolm pagarit olid olemas. Roonemer oli siiski oma äri ka sellega koos. Teised ainult olid pagarit, kes tootsid siis ka teisi poode. Minu arvates kõikide kolme leivatooted olid väga head. Roonemer oli kaugel kõige parem peenleib. Ja siis teistel oli võrdselt mustad leivad ja saiad ja oma väiksed kogikesed ja mis iganes. Nii et me saime siin Torontos Eesti toitu. Kanada röstimissai ja me kutsusime vatiks, sest selle võisid tead nii väikseks teha. Esimene mälestus, mis mul Halifaxist tulime rongiga Torontosse ja seal me saime mingisuguseid küpsiseid ja need olid vahtra lehekujulised, vahtra siirupi maitsega ja need olid hirmsad ja ma tänapäevan ei salli neid. Nii et see on üks esimestest Kanada toidumälestustest, mis mul on. Ja kui me tulime siia Torontosse, see oli õudne šokk. See Toronto linn oli nagu üks vana vene küla. Õudne. Ravioli came out of a can. Oh, unless you were Italian, then you made it yourself. Yeah, the Italians, they made a lot of things themselves, like the sauce. But everything was sauce and pasta. Sauce and pasta, different shapes. There you go. Siin ei olnud leiva. Sai oli see, mis praegult veel saab kosta, mida saab nii teha. Ja siis oli üks suge jube teevorsti moodi vorst ja see oli kõik, mis oli. Minu lapsepõlv oli Embry-Orus. See oli Toronto üks linnapiirkond, mille nimi on Humber Valley, aga eestlased ristisid selle Embry-Oruks, kuna meid oli ka nii palju seal, me võisime vabalt eesti keeles lasta. Toidusuhtes oli üks tore asi, kuna meid oli nii palju, meie tänaval umbes pooled, ütleme 30, vähemalt 16 peret olid eestlased, siis kaks korda nädalas sõitis üks suur must Pontiac auto tänava nurgale otse meie maja kõrvale ja lõi selle lahti ja kribinal rahvas jooksis oma majast välja. Ja niimoodi siis kaks korda nädalas tuli meil soojad saiad ja leivad ja meil ei olnud vaja mingis poes käia. Ja siingi kaugel maal, nii tundmata raar, mu hinges kajab veel, suhkub hääl. Sinust unistan kohal.
No isa sündis Tallinnas ja ta käis kooli seal poiste gümnaasiumis ja siis käis ülikoolis esimest aastat põlluteadust, teist aastat läks juba majandusteadust õppima ja siis ta hakkas ka importeerima elusaid taimed Hollandist, mis ta müüs seal ringi. Kus sõda tuli. 1944 seitsime Triinuga Rootsi. See olime paaris laagris ja lõpuks saime Göteborgi, kus isa jälle hakkas, sai import licensi Rootsi riigi käest ja hakkas jälle vedama sisse taimeid ja tulpesi ja neid sibulaid. 1949 ta läks Kanadasse vaatama, kuidas Kanadas on. Oli siin vist 10 kuud või nii, ostis maja, hakkas businessiga, roonimega. Aga see ei läinud hästi nendel. Me sõitsime siis Gripsholmiga New Yorki, New Yorki strongiga Torontosse. Maja oli juba olemas. Ja siis isa ja ma hakkasid uue businessiga peale. Esto Bakery, 1950. Seal oli öeldi sõrmed või käsi müümiseks ja kõik, mis ta katsus, läks hästi. Rukkileibu, peenleiba, siis see öeldi light rye, mis oli saksa rukkileib, see oli nüüd eledam. Siin ei olnud nüüd asju ja siin oli palju, tuli Euroopas inimesi ja need tahtsid neid. Ema müüs seal poes, isa sõitis autuga ringi, ostis klientesi ja nii palju eestlasi tuli Rootsis, Saksamaalt, Inglismaalt sel ajal. Oli väga kerge seda pagarid. Saksas oli väga head kondiitrit. Kui tegid stollesi, tässä oli saksa toiteks jõuluajal või ülestõusmajal. Peipi peal oli üritutoone, see jäi väikseks, siis aasta hiljem ossid maja Queen Easti peal. Palju eestlasid elasid seal tagapool. See jäi väikseks ka. Siis hakkas heitama omale uue maja või uue tööstuse ja korterimaja. 136 Sears Street. Ja mõned aastat hiljem tegid kolmanda poe lahti Eglintoni peal, mis oli Midlandi ligidal, see oli Ida-Torontos plaza sees. Niin need oli kolm poodi. Ja lõpuks oli kolm vedajat, mis vedasid leiba poodidesse laiali ja kaks Eesti vedajat, kes läksid majas maja. Mina aitasin alguses välja saata ja siis pakkida vorstid ära. Ja siis ma viisin kaupa Midlandi sõna poodi. Mulle meilis ilmselt autoga sõita. Ma olin nii uhke. Ma sõitsin suure traki iga pool laiali. Pisike pea paistis välja. Isa hakkas rohkem importeerima. See oli, mis isale meeldis teha. Talle meeldis müüa. Need peikurid jooksid ise endaseks. Tal oli head inimesed kohal. Ema oli isa kogu aeg. Tal oli usaldavad inimesed, head pagarid. Siis isa jäi vanaks ja siis me natuke aitasime. Keegi ei tahnud seda, see oli nii raske töö, no pikad tunnid, eks? Ja enam ei taha tehta. Siis isa müüs Esto Bakeri ära. Saksased otsis selle üle ja nendele leins hästi. Isa hoidis väga krippilt kinni kõik need kulud allpool, kõik sa need ei osanud selle teha ja siis läksid alt. Ja. Ja
siis isa ütles mulle ükskord, vaata, mu terve elu aeg ma olen täna teinud ja nüüd ei ole mitte enam midagi järgi. Ma ütlesin isale, sa lähed nüüd pensionil. Mis ma teen pensionil? Ma ei oska midagi muud teha kui müüa. Nii et see oli tema suur armastus müümine. Isa tegi Pärnus väga uhke delikatesspoe. Ja mu isa sai sealt raha ja elas. Ja kui tuli sõja aeg, siis ta pea vaaritas, et mitte sõtta minna. Ta läks tööle sinna lihakombinaati Pärnus. Ja siis me põgenesime ära Kanadasse, jumal tänatud. Muidugi ema isa tahtsid minna USA-sse, see kauta oli täis, sinna ei saanud. Siis pakuti New Zealand, Austraalia, Kanada ja nad ei teanud mitte midagi nendest kolmest maast. Ja isa ütles, no lähme Kanadasse, näeme siis, kui indiaanlased jooksevad mööda tänavad ringi, kanuud on seljas ja kirved käes. Isa ja potse plõid kampa ja nad leidsid selle garaaži, kus nad hakkasid oma vabrikuga peale. Seal oli ennem just üks pankrotileit ja nad said saja raha eest kõik need ristad ära osta. Ja hakkasid siis seal tegema seda värki. Alguses oli ainse garaaž, poodi nagu ei olnud, aga nad müüsid otse kohe sealt. Inimesed seisid kaks korda ümber blokki niimoodi sabas. Sest et siin ei olnud mitte midagi. Kunded olid ju kõik suurem osa eestlased, lätlased ja leedulased. See oli see kõige parem nali prouakesed, jälle lähevad poodi ostma. Ja siis ütled, aga see vurst pole ikka nii hea, kui meil Eestis oli. Ja isa ütles, no muidugi ei ole sama ja Eestis saite kaks korda aastas vursti. Siin sööd iga päev. Ja Pukul oli kahtu saate tee vursti. Üks oli tee vurst. Prima ja teine oli harilik teevurst. Ja siis mäletama küsisin tea isa, kest, no mis see vahe siis on? Ja tuli välja, et seal eriti vahe ei olnud. See harilik teevurst, seal sa nägid, olid väiksed pekkitükid sees. Ja see tee prima, see oli kõik niimoodi oli ühtlane kõik. Ja kas sisu oli sama lõpuks? See oli vist see esimene suve. Mina sõitsin juba autoga siis. Olin laileht ja siis neil oli abitarvis, et pakkisid koju viia. See oli oma ette naljanumber. Ja siis ma viisin neid. Ja seal viissugused prouakesed, pange see nüüd sinna kõrg ja pange see sinna kõrgele ääre peale. Mina ise ei hakka tõstma seda. Ja 6-7 aastat hiljem me olime seltskonna, me olime juba abielus, ma olin arsti proua ja siis olime nende sama pipsaka prouadega samas peolauas. See oli väga naljakas. Küllaltki oli neid nii-öelda joomapidusid, või no mitte joomapidusid, aga no jah, palju inimesi oli koos. Nii kui jälle mingisugune hea põhjus oli, et pidasid sünnipäevased, ainsaared ja potsepad ja kõik see, need vanemad inimesed. Ja no me olime kõik alati kutsutud. Vaatasime, et jah, no, vanad inimesed tantsivad veel. Ta ma mäletan, Roonemel oli alati see viga, et kuna ta on pagar ja ta peab kell 3 hommiku juba tööl olema, et hakkata leiba tegema, kui pool tahti tehaks hommiku. Ja see oli alati tema häda, sest no, need peod ikka sel ajal kestsid hommiku kella 6 või 5. Ja hommiku nii välja, jah. Aga Roonem läks ikka parem ära sellepärast, et pidi menema leiva tegema. Järgmine pood oli Danforsi peal ja siis nad tegid ühe poe lahti Mount Pleasanti peal. See oli väga, selleks väga, väga hästi. Nad olid minu mõelest väga töökad, toredad inimesed. Tea isa lõpetas või noh, andis või müüs või
oma osa Potsepal või ma ei tea, kuidas see oli, aga igal juhul tema läks, lõpetas töö ära. Isa töötas ainult 6 aastat. Ta vihkas seda tööd ja oli küllalt raha, et sai hakkama. Aga Potsepal edasi. Isa ja Potsep tüdinesid ära kõik selle värgist, siis nad müüsid selle Danforsi poe ära Rainsaarele ja selle Mount Pleasanti ühe härrale Piirsalu. Mäletame, käisime vanaema ja vanaisaga Pokos laupäevati ja siis kui me käisime seal, muidugi ma olin alles, ma olin pisikene laps. Ma ei tea, vist 4 või 5 ja 6 aastane. Need kõik need kommid jäid muidugi kõik esimesed. Me jäte need lehmakommid ja ühed olid maasikatega koos. Siis oli alati head süüa. Kui koju läksime sülti ja rosoljat ja katusalatit ja mis seal oli kõik need sealihad ja nii et kringlid muidugi. Ja ma mäletan seda ühte prouat eriti siis ütleme. Ma arvan, et ta nimi oli Potisäpp, kes oli Danforthi Poko juures ja ta meni kord andis, et ta oli väga magus naeratus, kui andis edasi ka. He started making ice cream. That was the first thing he ever did. He was doing well with that. Like he went to school and this is what he did the rest of the time. I think he was 14 years old at the time. He went to Sweden. From there to South America where he worked at another bakery, but he didn't own that one, he worked for someone else. My father's sister moved here with their mother and they kept sending letters back home down to South America where we used to live and telling my father that this place is fantastic, you could make a great living here and it's really easy to make money and then we moved here. Mm-hmm. And then he owned his own businesses. Mm-hmm. He wanted to something on Yonge Street because he knew that was the main street, so mm-hmm. he knew he had to get something there. And he just went from one place to another mm-hmm. looking until he found something that he could afford. Because everybody ate donuts then. And then after a while he realized that making all these donuts is not making enough money and it's not using up all his creative abilities and it was didn't show anything. So he just started with danishes and then from there he went to the cakes and we had a couple of tables and chairs in there and you could sit down and have a coffee. He made some fantastic things. And he created a lot of them himself. He just came up with ideas. That's the kind of person he was. He hardly ever slept. He went to sleep around 11 o'clock at night, woke up at 4 every single day because the window had to be all decorated and done by 8 o'clock in the morning because that's when people are going to work. You have to have everything ready because everybody's going to come and get coffee and donuts or coffee and danishes or whatever they're going to have. He was always full of ideas. That's where he came up with that idea for the rabbit. Like how many people would think of that? Make a rabbit this big? There was so many different things that he did. He had 32 different kinds of chocolates. He
everybody that worked for my father had to know at least 3 languages, because he wrote all of his recipes in different languages, and never, very seldom you would find a recipe that would be all in one language, because he didn't want anybody to steal them. And it was very hard, because if you're going to steal it, then you have to know a couple of other languages in order to figure out what the rest of it said. There was Swedish, Estonian, and Spanish. That's the way he kept things, you know, private. Honestly, I don't know how anybody understood any of them. Even in the store, nobody made one item from beginning to end. Mm-hmm. They only do a certain step so that somebody else continues doing the next step, so that no one person knows the whole recipe. That was my father's favorite thing to do. Oh, you just reminded me of another story. He loved to fool people, you know, make things and just say, here, taste it. And he'd make it look like what you think it's going to be. And it tastes fantastic, but you have no idea what you're eating. One time, we had our big get-together where all the families, everybody's invited, and my dad and I made what looked like French sticks toasted with scrambled eggs with chopped chives and stuff from the garden on top. What it actually was brain, but nobody knew that. People came back for seconds and thirds and thought it was absolutely wonderful. Nobody knew they were eating brain. My father was laughing his head off. He thought it was the funniest thing in the world. Oh, and this one time he made very worstit. Was this ever funny? He got the blood, and it was in a big barrel, and he put it inside the refrigerator. And I guess he forgot to tell the people that there was blood in this barrel, and somebody thought it was ketchup. Oh, my God. And he went and put it on his food, and I thought, what's the matter with you? Can't you see that it's thin? And then my father says, do you like blood? And the guy looks at him and goes, this is blood! And he just about brought up. It was so funny. We laughed for hours. We had one store on Yonge Street, then we got the Colonnade store, and then we had the other one downtown at Richmond Adelaide Center. We only had things that really sold well down there, and it was mostly all office people there, and there were very few Estonians. And so we have to cater to them, obviously, otherwise how are you going to make a business? We had all kinds of famous people order our cakes. How they got a hold of our name, I really don't know. I never really asked. When Charles Lee Arden bought out my father, he changed the butter, put in margarine, took out the liquor, put in colored water, flavorings. That's why he went under. When they sold the business, they bought a house in Florida. Stayed there for 6 months and lived here for 6 months, but my father's health was failing. He saw Estonia get free first before he died. He said he wasn't going to die until Estonia got free. Then after that, he died. And just before he died, I said to my sister, wouldn't it be interesting if he died on November the 11th? That would be Remembrance Day. And guess what? 2 o'clock rolls around and he dies on November the 11th. On eriti meeles Amjärv veel tegi pastilaad, mida tänapäeval isegi inimesed ei tea, mis on pastilaa, aga see on nii puuviljas tehtud, see on nagu puuvilja marshmallowna, aga ta on harudaselt maitsev ja Eestis pagarid alati tegid seda pastilaad, aga siin oli Amjärv ainuke, kes seda mäletas. Amjärv oli kallis, vaene pagulane ei läinud Amjärv juurde, sinna läksid rikkad Colonnades elavad ameeriklased, kanadalased. Mina küll ei mäleta, see oli võibolla 1 või 2 korda Amjärves. Enamasti seisin ma akna taga. Vaatasin neid kohti. Avastasin, et see Colonnade oli seal. Ma ei mäleta, et me midagi ostsime. Ei ostsime. Mina klaasi vastpanna ka. See oli nagu sõna kuulelikult ole. Sellel ajal Torontos ei olnud, nagu tänapäeval siin nimetakse, coffee shops, aga Amjärv oli ainult koht, kus oli 2 lauda sinna paigutatud ja kui sa käsid seal poes, täiskasvanud võtsid kohvi ja
lastele pakuti õunamahla, pluss siis sai seal istuda ja kohvi võtta. Ja ma usun, Amjärv võib olla oli esimene sarane kauplus ja Roonem ka, nendel oli ka üks väike istumispaik seal. Ta vanematel oli leivatööstus Liivalaia tänaval Tallinnas. Nii et ta oli juba nagu üles kasvanud natukene selle leiva ja asjaga ja tal oli kolm poissi, keda noh, vanemad noh, nüüd ta sundisid, et tuled vaitama ja Uugule väga meeldis. Ja no, kui ta välja tuli, siis ta mõtles, et, no, et see oli üks asi, mida ta tahtis teha ja mida ta oskas hästi teha ja niimoodi läks selle peale. Kui ta Kanadase tuli, siis ta läks tööle ühe Rootsi pagari juurde. Üks väike Rootsi pagar oli. No, eestlased hakkasid käima kiriku jumala teenistusel. No ja siis Ugo tegi siis selle Rootsi omanikuga sellise lepingu, et kas tema võib küpsetada õhtuti, kui pagaritöö on kõik tehtud, leiba. Et tema tahaks eestlastele oma rahvusele müüa leiba. Ja see oli, jah, muidugi tee, mis tahad. No ja siis ta sel päeval, kui siis kiriku aeg oli, pärast jumala teenistus müüs neid leibu seal. Kui Hugo hakkas peale, meil olid leivad, mustleib, peenleib, sepik, mitmesugused saiad. Siis oli ju väga populaarne see koju viimine. Ja temal oli siis mitu sõidukid, millega ta siis koju viis. Ja samuti oli ju Kanada piim toodi koju ja leivameeste leiva koju. Ja see oli kohe pärast sõda, see oli veel nende komme. No aga siis asi läks nii hulluks, et lihtsalt ei jõudnud enam. Ja tihti peale, kui siis see trakk oli nii täis kaupa, mõni tort läks muidugi viltu ja sai võib-olla natukene äda või midagi. Rahva siis kaebas, et tort on ümber läinud või midagi, kes teab midagi, see kõik. No ja siis oli lihtsalt niivõrd võimatu, et jätis ära selle. Mõttes 5 või 6 töölist oli. Osad olid ainult leivapagarid ja siis olid, kes aitas ka torti teha. Nende Suugul oli alati keegi tema kõrval, kes oli ka tordi ekspert. No ja niimoodi, et tema oli nagu üleval juhiks ja mina olin all. Ma olin need raamatupidaja ja Uugul oli vaja raamatupidajat. Ma siis alati narisin, et see oli see ainus põhjus, miks sa minu kabilused ja see oli raamatupidajat vaja. Ja see raamat oli kõik nii sassis. Arvud seal ei olnud kööki, oli ainult niiku pagarjäri ja siis delikatessen, igasugused need vorstid ja asjad. No aga siis taga oli köök ja ma alustasin nende lunchidega. Tegin siis seal pikka poissi ja igasuguse asju hakkasin ja inimesed hakkasid tulema. Toidud oli tavaline toit, mida iga üks võib süüa. Oli hästi palju suppised ja meie suppid olid väga head. Oli niiku kuulus, et Roonem juurde peab minema suppi sööma. Muidugi meil olid kringlid, tordid, siis need nagu keeksid, suuremad koogid, kohupima lõiked ja pulmatordid vahukoorega täidetud ja siis pizzeetordid. Me tegime palju martsipaniga kaetud torte. Ja hästi suur oli meie küpsiste lett. Seal oli vist üks paarkmend eri sorti. Ja iga sort oli ise tainas, mitte et oli ainult see välja löödud ise moodi, vaid oli ka ise tainas. Nii et me olime väga uhkud oma küpsise leti peal. Meil oli kõik, mis üldse võis mõtelda. See oli raske töö, nii et ta oli mitte raske, aga pikad tunnid. Näiteks me kunagi ei saanud kuhugi minna, kui keegi tegi peo reed õhtul. See on reed õhtul, vastu laupäeva, kõige rohm tuli tellimise sisse. Ma ei saanud sealt ennem ära võib-olla kui kõik 8 õhtul. Ümber puu, siis kui ta
mulle väga meeldis. Mul oli väga kahju, kui see ära müüdi. Aga muidugi Uugu tervis hakkas alla minema ja me kõik läksime vanemaks muidugi. Ja me mõtlesime, et, no, et võibolla Vaido võtab üle ja viib seda edasi, aga ta ei tahtnud seda teha ja niimoodi ta läks. Vanem ja kokku olid siis kõige tähtsamad meie elus. Vanem tütar kui abi elus, siis Roonel tegi selle pulma tordi, suur kõrge ilus. Isal oli juba pagariäri Tallinnas. Vanal ajal see koha nimi oli Tondi. See oli Oksa täna 5, seda ma mäletan veel. 6-7 aastat ma arvan kündlasti. Ta juba Eestis oli pagar ja õppis, aga siis Saksa okupatsiooni ajal ta oli ka kord Saksamaal kuskil pagari õppusel. Haapsalust läksime ühe väikse liinilaevaga Iiumaale ja seal saime siis Lübecki peale. Isa tegi ühe Eesti leivatööstuse Stockholmis lahti kellegi teisele. Siis me töötasime isaga seal mõlemad. Ja siis 51. aastal siis me tulime Kanadasse. Ja isa läks ja töötas, ma arvan, Roonemi juures. Peale seda ta hakkas ise leiba küpsetama ja meile poistele meeldis autuga sõita, siis me võtsime selle müügi asja ka üle ja sõitsime siis Eesti majadesse ja müüsime leiba. Siis oli natuke kauge nagu Woodbridgeist, siis me kolisime Maria peale Torontosse, ka üks vana kinni pandud pagariäri oli, masinad olid sealt kõik välja viidud, need, et me siis ise ostsime ahju, seal üks aurukatel oli sees. Ja see oli juba natukene suurem ja seal siis hakkasime leiba küpsetama, ikka rohkem ja rohkem. Eesti leib, must leib ja peenleib oli meie algus ja peasi ja sai ja sepik, aga hiljem tegime siis saiakukleid ja donuts, strudels. Kui me saime mõned saksa pagarid juba omale, nemad tutvustasid meid saksa leivale. Ja saksa härisid oli siin Torontos palju rohkem kui Eesti härisid. Ja me hakkasime nendele saksa leiba müüma. Ja saksa leiba läks varsti rohkem kui Eesti leiba. Siis mitte väga kaugel sealt on Ranimidrood, siis me ostsime ühe suure 20 000 ruut jalga, üks vana raua tööstus ja ehitasime selle ümber. Palju tööd, 3 vahetust, 24 tundi, 6 päeva nädalas, laupäeval kell 3-4 peale lõuna kuni pühapäeva hommikuni seisis. Muidu kogu aeg käis. Ja meil produktsioon oli 6-7 tuhat leiba päevas.
Alguses oli neid väikseid poodisi palju Eesti ja Soome ja Saksa, aga need hakkasid ikka väiksemaks kaduma. Ja need suured poed nagu Loblaus, Dominioni, Steinbergid, IGA-id, need võtsid ikka rohkem ja rohkem üle. Pärast meil oli suurem müük nendes suurtes ketipoodides. Siis tuli meil mitu pakkumist, 4-5 firmat tahtsid ennast suurendada ja meid üle võtta. Ma arvan, 3-4 pakkumised ei olnud meil vasta võetavad, aga 5. üks meie konkurents ka, Timpelmeier Bakery. See oli meil vastu võetav ja siis me müüsime ära. Meie nimi ikka Viking Bakery ja Tralla ja Sons Limited on veel kottide peal, ta ei lahku sellest. See on nii kaua aega juba mööda läinud ja tema ikka teeb rukkileiba, peenleiba, saksa leiba. Need on peaasjad, mis on veel Viking Bakery. Kumbki lätlastel ja ka mitte leedulastel ei olnud nii palju poode arvuliselt, kui eestlastel oli. Ja alati need kauplused olid täis. Alati pidid numbri võtma ja siis võibolla mõnikord pidi 10 inimest läbi ootama enne, kui sai ette. Need olid toredad ajad. Toronto oli täielikult teistsugune linn. Üks perekond võttis julguse kätte 20 aastat tagasi juba ja see Männamaa perekond asutasid omale pagarijäri Ida-Torontosse. Sama aegselt ka töötas Eesti majas üks teine pagar Enno Õunapuu koos selle Eesti maja restoraniga. Ja siis tagant järel on tulnud ka siis Ülle Veltman oma toodetega. Kui Eesti hakkas vabanema, ütleme 80 aasta lõpupoole ja hakkasid seal ka ilmuma siis bändid Eestist, siis ikka sealt kohvikus käis läbi ka väga palju Eesti külalisi. Eesti maja, Söökla ja Männamaa ja need on tegelikult kõik Eestist tulnud, mitte põgenikud. Ja nii, et see asi on aastatega muutunud ühte või teistpidi. Ei ole alati sama olnud. Praegu on nii, et ikka rukkileiba tehakse rohkem. Siit ja sealt, kes on Pitmeier või kes need on saksased on teinud seda. Aga päris Eesti leiba, eks ma võtan vaevaks ja sõidan Astakanti Põhja-Torontosse ja toon sealt Hillside'ist. Siis toon ka piisavalt, et panna sügavkülma. Ja siis ka, kui lähen laulma neljapäeviti, siis Ülle juurest. Eesti majast võtan pätsi kaasa. Aga vanemad inimesed, oi, no on hea, verivorst ikka ei ole enam kui pokos oli. ja kas see nüüd on tõsi, aga hea, nad olid küll, seda ma mäletan. Siin seda muidugi ei saa, aga ma ikka igatsen Pärnu reimede järgi. Reime soosti teha. Suitsu reimesid. Issam, kuidas ma unustasin pirukad, ma mäletan, Poko pirukad olid alati lemmikud. Minu teada ma ei ole kusagi näinud niisugusi torte ja pisees, eriti ma armastan pisees ja kuskond sa pisee torti leiab tänapäeval. Kõike lihtsamalt käin oma kõrval majas, Eesti majas, Ülle Veltmani kaupa ostmas ja vahelt ka siis seal Männamaa juures, mis on kaunis suur Eesti delikatessi äri. Nii et nüüd ma saan Eesti toitu küll, aga mitte enam Aamjärve tortisid. Need on läinud igavesti. Ja.
Madame.